teile meeldib, siis subscribe'iga ja like'iga ja share'iga seda videot, siis rohkem vaatajaid, siis on nagu motivatsiooni juurde ka teha natuke, kui inimesed vaatavad. Suht nii, et jah. Mida rohkem te vaatate, subscribeite ja shareite, seda rohkem teeme meie videoid, et praegu on suht motivatsioon olla läinud. Ei viitsi mitte midagi teha. No mida sa rääkisid sina? Näe, vesi tuleb siia, kus see blokk on, vaata, selle taga sul. Siia. Mm-hmm. Tuleb seda ei, tuleb. Siia ikka. Ja noh, blokist üks koht edasi teada küll. Jah. Okei. Okay. Ja panna siia. Teeme, no, teeme kahe blokki niimoodi. Kõrgus. See. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, mushroom farmi tutorialid eks kahekesi minu kõrda. Miks? Oota, nii kaeva sealt tühjaks see nagu seest. Lendame alla. Kogu aeg lasse olla kahene vä? Kui zombid tulevad ka endermanid igast välki, kui endermanid tulevad, su mind läheb perse. Ei, siia jääb valgus sisse ju. Oh, sa võtsid valesti siit need blokkid. Aa, ah, jah, see on see värk. Ei üldse, isegi kui, nojah, tegelt. Siis teeme ikka kolmese, siis saab hüppata, muidu saab hüppata korralikult. No, no see praegu ei ole vaja kunagi põrand tuleb nagu ära võtta, see tuleb muld ju. Ma võtan põrand ära juba. Ei, ära praegu võtta, see läheb segaseks. Ei no, ei, ma ei võtta sealt ära. Ma jätan need ääreblokid siin alles. No. Nagu siis on näha. Nii. Teeks suht suure selle. Mm-hmm. Küllalt suure, et see elataks meid ära. Ma tean küll, kuhu ma võin panema, ma ei enne hetke ära praegu. Ma vihkan kaevamist. Miks? Mina ei tea, see on nii igav. Jumala õigene. Vot, siit üks hea näpunäide, kasutage MC Editit. Anna sul cheater, ma kunagi ei cheati enda mapis ka üldse ka mitte. Ma ka cheati seal. Netis kogu aeg. Ma ei mängi, netis mängi viitsi. Pole aega. Oh, jõu, jõu, jõu. Oota, me peame lugema sinna, mida peale jääbki. Tee see uus see äär sinna ära siis jälle. Jõp. Mingi viis platat. Ei, aga lasta praegu jääbki nii suur. Peab vee ära panema, ei. Oh, kuidas sa vee paned alla vä? Ei, vee tuleb siia, ma tean, siia saab teatud kohad tuleb panna nagu, kus vesi läheb. Nagu üksiku blokid vett vä? Mhm. Ah. Ja klaas peale. Oh, mul on üks ämber, sul on teine ämber, lähme üles, võtame lõpatu vee. Oota. Ei ole, mu ämber on kastis üleval. Anna. Võta sealt kastist. Ma ei viitsi minna praegu vaata. Anna oma ämber, ma lähen toon siis üle võtta. Mhm, ootan, ma võtan. No, mis tunnelid sa siia tegema hakkasid? Sealt kõrval saab nagu kõndida, et siis kui ütleme, tahad taha otsa minna asja ära korrema, siis sa ei pea nagu seda shiftiga minema. Siis see peaks olema nii, et siia jääb üks blokk vahele vee vahele, et vesi ei tuleks siia sisse. Ei no, sinna lähevad aiad, nagu need fensid või need. Asja, ma teen kolmes, et kahen blokk kus kõndida või nii. Ei no, ongi. Davai. Too aida kohe, kui saad on kohe kergem märgistada, siis on nagu piir olemas kohe. Või too puitu või, et saab aedu teha. Meil ei ole seda nii palju. No too kõik ära, mis seal on seal. Ja teeme kaste või midagi, läheb siia nagu nii vaja teha. Hmm.
Nii. Mis, kes see räägib sul jälle seal? Mina ei tea. Panin vee, siis no maja läheb nii kahtlane välja. Vaata, kui suuremaks teeb, läheb ilusemaks maja. Ehita siis oma maja suuremaks. Jaa, küll ma ehitan. Mina tegin no, ikkagi. Hakka ehitama, hakka ehitama.